Un jour, quelqu'un m'avait dit, la vie est soit une magnifique aventure, soit rien. Et je pense qu'après ce voyage, j'avais finalement compris ce qu'il voulait dire. Salam internet, سميتي نبيل. يكلشي كعيط ليا تويزن. هذا سميتو سعد. Et nous on préfère Migusta. Et finalement, Badr, ou plutôt le Bezbout. C'est sûrement pas les meilleurs surnoms du monde, mais on les assume avec fierté. On est trois vieux amis, et pour la première fois, on a décidé de voyager ensemble. قبل ما نبداو خصكم تعرفوا بان هذا هو اول فواياج ديالي انا والبيغو فوق الموطور. باقي عندنا كارت غريس بروفيزوار، الموطور باقي في الروداج وما عمرنا خرجنا من الربط. عيطنا واحد النهار للبتبوت وشجعنا باش نزعمو ونديرو اول فواياج اونصامبل. تفاهمنا مع البتبوت غادي نتلاقاو في الصفر. ديمارينا المطار وبيني وبينكم ما كانتش عندي بتاتا شي فكره على شنو كيسايلنا في هذا الويكاند. بحالي قلت لكم هذا هو اول فواياج ديالي انا والميكو. دونك ما عشت هو الفيراج ما وقفت وتفاهمت انا وياه نمشيو بشويه ونبداو هذا الفواياج ديالنا ترانكيل. رجعت لا موتو et d'un coup je réalise que ce voyage a vraiment commencé. الفكرة على باز هي نتلاقاو مع البتبوت ديريكتومون في صفرو ولا قلت ليه عاد نبداو الفواياج انصامبل. دونك افيك ميغو سيتي دي اوليو ما نمشيو من لوتوروت ديال فاس ديسيدينا نمشيو على الناسيونال وندوزو من الرماني خنفرة ايتترا. Et c'est là où ce pays est juste magnifique. C'est qu'une fois كتخرج من داك الطرقة اللي معروفين tu sens vraiment un grand plaisir dans la conduite où tu ne penses qu'à une chose, attaquer la route qui est devant toi. كل ما كان افونسي بلا موتو وكل ما كنحس براسي بلوز اليز et je commence à mieux maîtriser la moto. On avait fait à peine 100 km mais dans ma tête j'avais déjà fait le tour du monde. داك لو سنتيمون د الخلعه اللي كنت بديت به الفواياج بدا فريمون كيمشي بشويه بشويه pour laisser place à simplement le plaisir de conduire. Finalement c'est ça voyager en moto, c'est dépasser ses peurs, dépasser ses limites et aller vers l'inconnu. Bref, ça faisait quand même un bout de temps qu'on était en route وصراحة بدا كيجينا الجوع. كان تيفلت ما بقى ليهاش بزاف donc on décide d'accélérer un peu et de tracer direct. وصلنا لتيفلت ومشينا ديريكتومون للسونتر فيل. تما لقينا واحد الريستورون با مال عليه كيدير ماكله بلديه مي ابين اون سي انستالي عيط لينا بدر كيقول لنا بانه هو ديجا وصل للصفر. اون مانجي رابيدمون درنا البلان ديال المطار ومشينا ديريكتومون فيا لوطوغوت باش نحاولوا نربحوا الوقت ونلحقوا عليها طا. ساعة وشي حاجة من بعد بدات كتبان لينا صفر أولوة. أنا صافي دي زاني ما جيت لهاد المدينة إي ميغو جبونس ما عمرو جالها. بون اون تراس لو باراج ومشينا للسونتر فيل باش نلحقو ديريكتومون على البتبوت اللي كان هو ديجا بيان انستالي. Depuis le début ça faisait quand même pas mal d'heures qu'on était sur la moto وصراحة بدينا كنعيا. دونك أنا كانت عندي فكرة وحدة هي نمشي للدار ندوش ونرتاح شي شوية. Ça m'a vraiment fait plaisir نتجمعو ensemble ونعصرو شي شوية. En plus داك العشية كان الماتش د المغرب مع الشيلي, c'était donc encore mieux.
سفرو مدينة صغيرة كيعيش فيها تقريبا واحد 85 ألف واحد، بعيدة على فاس ب 28 كيلومتر أو سود. لا فيل a été créée في عام 682 soit un siècle avant la ville impériale de Fès. كانوا كيعيطوا ليها le jardin secret du royaume et tous les monarques du pays كانوا كيحافظوا عليها و la protéger. معروفة سفرو بلا كاسكاد ديالها ديال واد اكاي اللي تقريبا كيوصل للارتفاع ديالو ل 10 متر، ومعروفة وسي سفرو بحب الملوك و بلو بريسيزيمون لو فيستيفال ديال حب الملوك اللي كل عام كان كينومي ملكة الجمال ديال المدينة. Malgré sa petite taille, la ville de Sforo reflétait parfaitement l'esprit d'un Maroc pluriel, multiethnique et tolérant. Et finalement, la ville de Sforo, c'est la ville où ma mère est née. النهار التالي فقنا غولاتيفمون بكري، فطرنا تاكيبينا ومشينا باش نديرو البلان ديال لي موطو. فو سافوار كو بدر وجد لينا ديجا ان itinéraire اللي فايت هو دارو قبل. Et moi et Migo, on n'avait aucune idée de ce qui va se passer après. Destination barrage Moulay Idriss الأول. Anybody gonna stand in my way is gonna wish they were dead. 'Cause I'm gonna take knocks in the rain, any locks gonna keep me from this door. Won't be shut out anymore. I'm gonna light like fire, I'm coming down like rain. I'm gonna break down barriers, I'm gonna play through the pain. I'm gonna rise like a phoenix, I'm gonna fight through the flame. The devil won't drag me down. ابل فتنا سفرو بشي 50 كيلومتر خرجنا فهاد البراج كي باغيسي بلوتو سامبا. من ديما كنعرف بان المغرب فيه بزاف ديال البراجات، mais je pensais pas que في les environs de Sforo il y en avait au moins 3 qui étaient relativement grands. On décide de rentrer فهاد البلاصه باش نرتاحو شويه ونبروفيتيو من المنظر، mais c'était sans compter sur Migo et البتبوت اللي جاتهم البلاصه نقيه بزاف وقالوا اجيو نغبروها شي شويه. Won't take knocks in the rain, any locks gonna keep me from this door. Won't be shut out anymore. I'm gonna light like fire, I'm coming down like rain. I'm gonna break down barriers, I'm gonna play through the pain. I'm gonna rise like a phoenix, I'm gonna fight through the flame. درتشنا شويه ارتحينا ومن بعد on a décidé de reprendre la route. Mais une fois تسمى البراج j'ai pas pu m'empêcher de rester admiratif devant هاد la construction énorme qui a été faite. على اليسار الجفاف وعلى اليمين الخير والابوندونس، وانا غارق في لي بونسي ديالي كنهز راسي كيبانوا لي الدراري مشاو في الطريق، دونك كنرجع لسوغاني وكنطير باش نلحق على الدراري. Get this done and I will have my say. 'Cause I've broken locks and I've been hitting rocks and it's just made me sure I will win this. Now it's war. I'm gonna light like fire, I'm coming down like rain. I'm gonna break down barriers, I'm gonna play through the pain. I'm gonna rise like a phoenix, I'm gonna fight through the flame. The devil won't drag me down, 'cause I'm done, I'm all done playing games. ساعتين من بعد وقفنا نرتاحو شي شويه، لحقاش على حسب ما قال لنا البتبوت ساسخانو الدغني كيلومتر سوغ الكودرون.
On a profité de la vue qui était juste magnifique devant nous. Ouana ou le Migo, on a commencé à se préparer mentalement pour attaquer notre première piste. ما نكذبش عليكم مي في الاول شدتني فريمون الخلع. J'avais beaucoup de mal à maîtriser la moto, l'équilibre, etc. Mais après, je ne sais quand, où et comment, j'ai senti une connexion à la moto et après, j'étais comme un poisson dans l'eau. وحنا غاديين خرجنا في هاد لو بتي تونيل اللي فيه الظل دونك اون ديسيدي نوقفوا شي شويه باش نرتاحوا ونشربوا الماء ونتعاودوا على هاد البروميير اكسبيريونس ديالنا في البيست. مي سكي انكرويبل في المغرب سي كو فين ما وقفتي يا توجور كيلكان اللي كيخرج دو نول بار وكيقول لك السلام خويا ممكن الله يعطيك تحرك من هاد البلاصه عندي واحد البلان بغيت ندوزو من لهنا. كنخرجوا كيبان لينا فرق ديال الحواله باغيين يقطعوا الجهه الاخرى. On en a profité pour discuter شويه مع هاد السيد et voir le spectacle des dizaines de moutons qui traversaient à côté de nous. C'était sympa, mais sans trop s'attarder, une fois que t'as eu les moutons, on a repris immédiatement la route. دايزة سير الله يسرع عليه الله يسرع. غتكونوا رديتوا البال mais quelques kilomètres plus tôt j'allais vraiment me péter la gueule. Btbout ou Migo n'ont pas arrêté de se foutre de ma gueule depuis, mais bon, ça fait partie du voyage et je l'assume complètement. On continue notre route et on va bientôt changer de décor et changer de type de piste. J'aurais dû peut-être commencer par ça, mais Naoul Migo roule sur une TRK502X de chez Benelli et Btbout roule sur un quad de chez CF Moto. Franchement, ils font le taf. C'est peut-être pas les meilleures motos en termes de performance, mais pour débuter le off-road, c'est peut-être l'une des meilleures options qu'on a sur le marché marocain actuellement. New York City, streets of Boston town, Golden Gate in San Francisco, Seattle's Puget Sound. Been a long time traveling, rolling on from town to town. Seen so many places, still don't know where I'm bound. Ça faisait un moment qu'on roulait sur des pistes شوية مكحطين. Donc une fois لقينا راسنا في هاد المزرعة ديال الزيتون, c'était agréable de pouvoir changer un peu de décor et de profiter de la fraîcheur qu'apportaient les arbres. Mais quelques mètres plus tard, avec le manque de visibilité et quelques virages, on avait perdu Migo de vue. صراحة ما عرفتش علاش قلت لبادر مورانا alors que j'étais absolument pas sûr que Migo était derrière. On continue quand même en essayant de contacter Migo par intercom, mais il répondait pas.
Je me suis fait une raison comme quoi راه كيصاوب الانتركم كيبطل الموسيقى et on a continué normalement وبقيت كنقول راه صافي فينالمون راه غادي يلحق علينا دابا شويه. Seen so many places, still don't know where I'm bound. No matter how far. Je sais, il faut toujours regarder devant soi. Mais صراحة بقيت مبرزط مع سعد qui ne répondait pas. On croisade le bus في الطريق et je l'informe que Migo est toujours derrière. Je le recontacte et toujours rien. I know I'm واحد not مولانا alone. شكرا. سعد سعد Là, je vous cache pas, je commence sérieusement à m'inquiéter. سعد Je l'ai coupé dans le montage, mais on a dû vraiment attendre au moins 3 ou 4 minutes avant que Saad ne réapparaisse derrière le bus. C'était un vrai soulagement et on a continué notre route, mais cette fois-ci, j'ai demandé à Saad de rester devant nous. Storms in Oklahoma, wind sweeping down the plain. La raison à laquelle Migo بقى معطل et injoignable depuis quelques minutes était tellement improbable que personnellement, je préfère garder ce souvenir entre nous. Indiana hardwoods, a Midwest summer day. Sunrise in the Florida Keys. Plusieurs kilomètres plus tard, le barrage Moulay Idriss Leoul était enfin devant nos yeux. Il avait l'air énorme, mais pour le constater par nous-mêmes, il fallait qu'on se rapproche le plus possible. Seen so many places, still don't know where I'm bound. I've been a long time traveling, rolling on from town to town. I've seen so many places. وحنا كنقربوا للبراج جا ماركي كاينه واحد الشجره الفوق نبته فريمون بوحدها au milieu de nulle part. Donc je propose للدراري باش نمشيو ليها et on trace. داك الشجره I'll always find my way back home. When I start to feel my life unravel, I know I'm not alone. On était enfin arrivé. À la base طلعنا لداك الشجره pour profiter un peu من الظل ديالها, mais المنظر اللي كان كيسير لنا تما était vraiment à couper le souffle. J'en dis pas plus, je vous laisse regarder par vous-même. There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely, it's a necessary thing. It's a place I made up, find out what I'm made of. The nights I've stayed up, counting stars and fighting sleep. Let it wash over me, I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reviews life's mystery. Steady on down the line, lose every sense of time. Take it all in and wake up that small part of me. Day to day I'm blind to see and find how far to go. Everybody got their reason, everybody got their way. We're just catching them. بقينا جالسين تما واحد المدة طويلة, en toute simplicité, en toute humilité devant grand-mère nature qui était devant nous. On s'est créé quelques petits souvenirs et on a repris la route. بات لي واحد السكا غوش باش كنا غاديين وما كنتش كنتخيل بتاتا بان 1 كيلومتر بلو طار غادي نخرجوا فيها وسط الطريق. C'était vraiment imprévisible. On a décidé de s'arrêter pour analyser un peu la situation. Et croyez-le ou pas, mais Migo a sérieusement envisagé de pouvoir traverser ce câble à moto. Heureusement qu'on a découvert une route qui contournait le chemin, et donc on a décidé de la prendre. There's a place I'm going, no one knows me. If I breathe real slow, let it out and let it in. It can be terrifying to be slowly dying
Dans le chemin du retour, on décide de s'arrêter pour déjeuner, reprendre des forces et discuter un peu. On check les motos pour voir si tout va bien et on fait connaissance au passage avec quelques nouveaux amis qui viennent partager avec nous le repas. Et on repart direct pour Sfron. J'ai proposé le drari مشيو نشوفوا le musée de Sidi Ali Bousserghin qui est très connu là-bas. Donc ils ont dit oui, on trace rapidement là-bas pour voir un peu ce qui se passe avant de rentrer une fois pour toutes. No. Everybody got the reason, everybody got the way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. And it gets into your body, flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember our love. Da da dum da dum dum dum. Da dum dum dum. منين بغينا نرجعو بتبوت قال لك الدراري نمشيو ناخدو قهوه ولكن ساعات كنبغي ندخل ديريكتومون للدار دونك الحل الوحيد هو نفريوها كيف كيديروا كاع الناس اللي بعقلهم. Da dum dum. واحد صافي غير سير والله الا مريض قصار شوف الدار انت خشي المواطر خشي الموطور ديالك ولي شنو تابعنا Et c'est comme ça que s'achève notre deuxième journée de ce voyage. On a créé plein de souvenirs, on a eu quelques frayeurs, mais surtout avec Migo, on a cette grande satisfaction d'avoir fait notre premier off-road Asfron. On rentre hyper fatigué à la maison, mais content comme des petits enfants. Dans nos têtes, on se prépare déjà pour demain. Et sincèrement, j'espère qu'il nous réservera autant de surprises et d'émotions que ce qu'on a pu vivre aujourd'hui. On remet les motos dans le garage, et ce soir, on dormira comme des bébés. كيتشرب Ça y est, c'est notre dernier jour du week-end. Comme d'hab, on se réveille, petit déj, plein d'essence, et on se prépare pour cette journée qui côté météo ne s'annonce pas très bien. Donc Badal se met sur sa plus belle tenue. Contrairement à hier, on n'a pas vraiment d'itinéraire bien précis. On sait exactement où est-ce qu'on doit aller, à un endroit très précis, mais pour le trajet, on laisse le hasard faire ce qu'il veut. يلا بدا النهار ومع اول بيست دخلنا ليها وزدنا فيها شي شويه ميغوستا وبتبوج دخلوا في واحد الكومبا ديال غبرني نغبرك وما عرفتش كيفاش لقيت راسي حتى انايا داخل معاهم في هذا الفيلم هذا. يا باكر انا ما درت والو وباش نزيد نكملها يلا فتنا واحد الفيراج وما عرفت شنو قال لي عقلي بغيت نقص واحد النبته ما طحت فيها غير فيها الشوك دخلوا لي الشوك هاد يدي وقفت وبديت جالس كنحيد فيهم وحده بوحده هوزبو كنت لابس ليغاز باسكو سينو كنت فريمون غادي نتفرشخ في يديا. المهم بعض المرات الواحد كيبقى يدير شي بلانات ما عندهم حتى شي معنى. المهم كملتها وكملت الطريق صراحه فهاد البلانات احسن حاجه دير هي تقلبها ضحك. بحال قلت لكم ليتينيغير اليوم كان شويه ابروكسيماتيف دونك بقينا غاديين في الطرقان طريق كديك الطريق حتى لواحد الوقيته بغينا خرجنا في واحد لا بيست كو جي تروفي بيرسونيلمون اسي تكنيك. على البيست هادي
Don't call it a comeback. I've been here for years, rocking my peers, putting suckers in fear, making the tears rain down like a monsoon. Listen to the bass go boom. Explosions over power, over the competition. I'm tired of wrecking shop when I ride these. المهم كنقول اسي تكنيك بارابور للنيفو ديالي. الطريق كان فيها واحد الحجر اسي سوليد اي بوينتو، دونك جافي بوكو دو مال ا غاردي لا موتو اون اكيليبر. مي سبحان الله اون فوا دخلت لهاد الطريق قلت للدراري بان ما غاديش تخرجنا لشي بلاصه، و افيكتيفمون quelques minutes plus tard خرجنا في هاد لو باساج كي بور موا était au-dessus de mes compétences. وقفنا باش نهبطو نكملو الطريق على رجلينا ونشوفو واش فينالمون غير هاد لو باساج اللي صعيب ولا فريمون قضيه حامضه من بعد. هبطنا مشينا où le verdict était extrêmement clair. Je vous laisse en juger par vous-même. But don't you call this a regular jam? Gonna rock this thing, gonna take a city, bit of world by storm. مازال شوي. And I'm just getting warm. Dig it. I'm gonna knock you. بلا قوة تفلسيف قررنا نرجعو على طريقنا، وملي كنت انا كنتقاتل مع داك 230 كيلو باش نردها، لبت بوت ترونكيلمون راجع مارش اريير بخير مع راساتو. ما علينا، واخا قمعتنا هاد الطريق مي او موان بيرسونيلمون خلاتني نزيد نثق في راسي كتر ونحاول ميتريزي كلكو تكنيك دو كوندويت في وسط هاد البيست اللي عامره بالحجر قاصح وبوينتو واللي ما ساهلش صراحه تخلي راسك اون اكيليبر. ديسيدينا نرجعو من الكودرون باش نربحو هاد الوقت اللي ضيعنا في الدومي تور. غير هي هاد المره استمتعنا في واحد الطريق اللي لقيناها كومبليتمون خاويه. I'm gonna knock you out. Mama said knock you out. I'm gonna knock you out. Mama said knock you out. I'm gonna knock you out. Mama said knock you out. I'm gonna knock you out. Mama said knock you out. I'm gonna knock you out. Mama said knock you out. I'm gonna knock you out. Mama said knock you out. وقفنا نرتاحو في الدخله ديال هاد الغابه اللي في الخريطه كانت كتبان لينا فحال شي غاكوخسي للبلاصه اللي بغينا نمشيو ليها. فكرنا شويه واش نزعمو ما نزعموش، قررنا نمشيو اي اون افي ريزون باسكو فينالمون كان باغمي احسن لي ترونسون اللي درنا في هاد الويكاند. So I choke on some, and the days blur into on the backs of my eyes. All the things I've never done. Sheets are swaying through the old clothesline, like a row of captured rows of rolling grass. It's never washed but welcome ships are launching from my chest. Some have names, but most do not. If you find one, please let me know what piece I've lost. ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، مي كاينين دي تراجيكتوار في حياتك بعد المرات اللي كيأثروا فيك بزاف، وهاد لو ترونسون اللي دزنا منو من الغابه ايتي لان دو. جيتي كوم hypnotisé par la forêt. Chaque virage, chaque طلعه, chaque هبطه, j'avais l'impression que je pouvais conduire pendant des jours sans jamais m'arrêter.
On arrive à un petit village qui s'appelle Tazota. Kef shraht likom au début de cette journée, on savait exactement où on devait aller, même si le trajet n'était pas vraiment défini et clair. Pourquoi ici? Parce que dans quelques petits kilomètres, niché entre deux petites montagnes, vit une personne qui compte énormément pour moi, et je compte bien lui faire la surprise. Cette personne dont je vous parle, c'est mon grand-père, qui, comme d'habitude, m'accueille avec un énorme sourire. Nous y voilà, notre destination finale de ce voyage. Un petit village, une petite maison, simple, humble, en compagnie de personnes qui te sont chères. Bien sûr, et comme tout bon Marocain, mon grand-père a insisté pour qu'on puisse rester déjeuner et échanger autour d'un bon petit verre de thé. Ce qu'on n'a pas refusé car on mourait de faim. ماشي مو الوالده ديالي مو تربيت a house in New Orleans. They call the rising sun, and it's been the ruin of many a poor boy. راه بان ليا ها. And God, I know I'm لا مزيان مزيان. تهلا في راسك ابو عزيزي تتشوفوا دوز عنا الرباط منين جا الرباط تجي شوف. On remonte sur nos motos, direction Sfro pour récupérer les bagages et dire au revoir à Al-Ptbout qui prendra lui une autre direction. On profitera du chemin de retour pour attaquer notre dernier virage ensemble, sous une petite pluie qui nous a clairement fait du bien. down in New Orleans. Now the only thing gambling needs is a suitcase and trouble, and the only time he's satisfied is when he's on a drum. On y est. C'est vraiment la fin de notre voyage. On finira par s'arrêter avec Migo dans une aire de repos juste avant Rabat et prendre le temps de réaliser ce qu'on a vécu ensemble durant ce week-end. À aucun moment, nous avions imaginé que ce voyage nous impacterait autant. Sans nous rendre compte, nous avions carrément réappris à voyager, à prendre la route différemment, mais surtout à mieux comprendre qu'un voyage n'est pas forcément que la destination. Nous avions traversé des villages que je ne soupçonnais même pas l'existence. Nous avons rencontré des gens qui, à leur manière, nous ont marqués par leur générosité, mais aussi par leur simplicité. Nous avons connu quelques frayeurs aussi. Mais surtout,
nous avons enfin eu notre première expérience off-road. Et toi Internet, je te remercie d'être resté jusqu'à la fin. Je n'ai pas une prétention de faire une vidéo pour te montrer comment conduire une moto ou faire des prouesses techniques. Tout ce que je veux, c'est partager avec toi ma nouvelle passion, en espérant te revoir dans mon prochain voyage.